Nagkaysa ti LGU, RHU, PHO, opisyal ken bumarangay di barangay San Miguel Bukay Abra anang isang kati cleanup drive ken misting operation. Paset na iti tiganwa at maprebentaran ni panagwara si sakit a dengue ken mapukaw da iti breeding site ti lamok a carrier ti naso a sakit. Ti barangay San Miguel ti kaduan ti kaso ti dengue ti Bukay nga daan ti 26. Kalagupang kaniti 98 reported dengue cases iti Ili. Alarming kaya may nga madalusan di aglawlaw mi. Titinulong kami sir nga agdalos. May sa kami nga ito barangay San Miguel. Agdalos kami kun ay dalimanik da iulig ti balay da kasumot ti pagyanan ti dengue sir. Kaya mo yung gapo na pinga nga to, ti kaso to. Gapo ni kwa sir kita basura mo lang adi balbalay sir. Gapo lang. Wen kan adu kami ti Figueres Bitoy. Ken junk shop. Imo nanditi daytoy. Baba ni ti panangidaolo ni Mayor Jaja Bernos. Namong na iti opisyal ti barangay. BHW ken tanod itiniwag nga education campaign kontra ti dengue kabinulig ti RHU, PGA ken PHO. Nidatag ti pasek na ti sakit a dengue. Bilang ti kaso ti dengue ken nang runa nagitiwagas sapnon maprebentaran ti panagwaras ti naso a sakit. Iti parte mi po as RHU, maman-manage po nga nalaing dagitoy nga cases po iti dengue ditoy ayan tayo ngam kasko nak po haan nga kaya iti RHU lang po daytoy nga dengue no di kat obraan mat lang iti residents iti parteda gamin iti mat dengue sir kat haan lang tay disease itself iti concern tayo no di kat ti mas importante nga kitan tayo kat DJ community ti kinadalos. Kas may isang agserserbi ti Ili nga Bukay ken iti dadawluan niya po mayora ket tibilin na aramiden ket amin all cost kuna na masapol nga maramid tapno maprebentaran iti datoy nga sakit nga dengue. Kuna ni mayora aramiden tayo lata amin kang ronan na ti panagdalos kuna na so nga diyay na alarma nagpatawag iti meeting na napasamak patay ken ideal man miniting mi met dito iti taga health ken iti ka kapitan so nga nagtutulog kami nga tatangal daw ken tuno bigat isinkronize nga dalos kay amin nga barangay 21 nga barangay ti Ili nga Bukay isong tapnubareng mapasabing dito nga sakit nga dengue. Naipaggunam-gunam ti kinapatek ti panakipatumpal ti 4S ken 4D. Suportar ti gobyerno probinsyal ti tiganwat tapno maawan wenno mapababa ti bilang ti kaso ti dengue. The Provincial Health Office is fully committed to providing technical support and guidance. However, we need the participation of every household in Bukay to practice the 4S strategy. So hindi ko alam kung narinig niyo na yung 4S strategy. So, yung una, search and destroy. So, suki-sukin ken dadaelin, dagiti, pag-itlogan tilamok. So, nandito yung 40s, taob, taktak, tuyo, at saka takip. It is a call for collective responsibility. So, let us continue to work hand in hand. Agkay-kaysa tayo, agtitinulong tayo, ken aramiden tayo at tuloy-tuloy ti panagpalinaed ti kinadalos dagiti komunidad tayo. May basar iti Epidemiology and Surveillance Unit ti probinsya, ti Bukay ti kaduan ti reported dengue cases sa Runwen ti Pilar. As of January to August 2026, 645 ti reported dengue cases manipod kaniti 26 municipalities. 19% na nakatkato daytoy na may dasing itay na panatawin. Tilaing lang yun ti oran ti kaso ti dengue. Daytoy po call to action tayo. We are now at the moment, at the point nga talagang pataas ang ating trend. Ibig sabihin, we have so many barangays with clustering of cases. Ibig sabihin, agri-rin mo ti kaso. And this means that at the active transmission in the community. Sinasabayan po ito ng larval surveillance, ibig sabihin tinitingnan ng mga sanidad natin yung population ng mosquito and most of them high ang population ng dengue. So ibig sabihin, yung isang barangay kahit awan paila ang tikaso na tatta, pero mataas ang larval survey nandoon yung mosquito, pwedeng mag-boom ang case din doon. So ang igunam-gunam lang ang TPHO po, Provincial Health Office, on
kat source reduction tayo. Ag-focus tayo ti source reduction. Kaya nangasawon, biroken tayo, kan perjan tayo, dagiti amin, nga mabalin nga pagitlugan daytoy nga lamok. Ipalagip tayo laang nga iti management daytoy apo ket haan tayo nga targeten nga insigida jay lamok, jay adult mosquito. Because no targeten tayo jay adult mosquito, manag-neglect tayo. The important phase, yan ti life cycle of the mosquito, which is the egg. Kasi no awan day egg, no haan nga agbalin nga kitikiti kan lamok, awan mo ti transmit iti dengue. Archie Lorenzo, Balitang Solidort.